Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, i Awang Riame, namai keru keu zi 13 hemamai, tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam Dima Hasao District ge, henai kum tingkum, kum 2023, lo pass kuibe 9th edition Falcon Festival hengi rabe ze, wang dai rabe keru keu hezie 30 ge, hengi chu ze ndui keu hezie 1 zaine ndui keu hezie 2 ria, hengi chang gu lei ze kacheu de lei. Zai Dima Hasao District ge henai kum tingkum, kum 2023, I Falcon Festival 9th edition hengi rabe bam ze Umrangso Golf Field gene hengi gu lei ze kacheu de lei. Zaine ai Assam Dima Hasao District Umrangso ge Falcon Festival henai kum tingkum, kum 2023, kahengibe ge ze program kecham chambe so tewliabe ramme ze du bam gu, heleu tewchime singer kecham chamme, artistme ramme du wang gu zaine I Falcon Grand Miss henai kum tingkum, kum 2023 hangge du kelang gu lei. Zaine chuna Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kage kakleube kakbuakbe patbe lam gene United Naga Council, UNCme ne Kukime nai ngkime je wang hero lu ze hezat kena kage desie sia ze nggi kahegeibe ze tew nsau nde ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kage kakleube kakbuakbe patbe ze pekeu ting keu 6 sona yi de lei, pekeu ting keu 7 chang zi gu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Media House, NLTV office ta ki gu AC copper pipe kahegame mina hangna ze nzenai keru keu zi 12 ntak mai ge West Police Station policeme ne nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai NLTV ma nsapaume ne sa ze NLTV office ta ki gu AC copper pipe kahegame mina hangna zi ze Ajay Shah mina hangkat zi zene zai pa ze Delia under Karbi Anglong District, Assam ge bam kau lei ze kacheu lei. Zai mina hangkat zi zene Babu Nayak, Babu Nayak ze Sarupathar under Bokajan District, Assam ge bam kau lei ze kacheu de lei. Zai NLTV ma nsapaume ne sa ze chuna NLTV office ta ki gu AC copper pipe kahegame mina hangna zene tingtie ge du ICICI Bank gu AC copper pipe kahega kau lei ze du kacheu de lei. Zai policeme ne penai ze nîm lu ze investigation lu ze mâ neu ze kedung gai dadege penai peireige case kecham chambe ramme ze du nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur anui Naga Zeliangrong hezatme kiebe bam Tamenglong District Chuiluan kelo ge henai kum tingkum kum 2023 ge kedeirei ge nruipoine lim ndeu kakesangbe nruipoine Amur Falcon nruipoine henai kum tingkum kum 2023 ge lim wang gaibe ze pui 1,41,774 riâ gumbe lim wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Manipur Tamenglong District Chuiluan kelo ge ze medau ge du aipau nruipoine kedeirei ge lim ndeu kakesangbe nruipoine Amur Falcon ze lim wang mak kau lei, henai kum tingkum kum 2023 gene railangbe tew ze lim wang gai lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Jorabat, Guwahati ge nzenai keru keu zi 12 ntak mai ge hemi taupatbe gene ziemmename bambe heki hemi ne mengeu ru to ni, zai chige hemi taupatbe gene mpuinung mina hangkatbe zi Sujata Chowdhury kacheube pui ze hemi ne ruchat ni de lei ze kacheu lei. Zaine chi Assam, Guwahati, Jorabat ge hemi taupatbe ze nzenai ntak mai ge ngkau gene hemi ze taupat kau mei pelam ze chî nsi merei lei ze kacheu lei. Kagene chige hemi taupatbe gene LPG gas cylinder kechum puakpat lei ze du sa lei. Zai chige hemi taupatbe lam ge ze pelam chî makbe ziegene chuna riâ investigation lu la lei ze kacheu lei. Zai chige hemi taupatbe gene ziemmename bambe heki mengeu ru to, zaine mpuinung mina hangkat ze hemi ne ruchat zang nung, aipau peria ziemmename ze ru kahezambe zaine chaibe ku ze seume lei ze kacheu lei. Kagene chige hemi taupat ze ziemmename bambe heki kelak mengeu ru tobe gene rangkâng pemi lak lak mi ru to ne ra hangge numai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena kage kakleube kakbuakbe pat ze ngkime leisiname mina hangna tatkai dibe bam chi ta dibe lam gene Kukime mina hangna ze nîm nime je i ne ze mpat kai de ra hangge Committee on Tribal Unity, COTUme ne kie ze demand tew ze Kangpokpi District lui Kukime ne total shutdown nchat kakhedai ze teset tewbe ze namai riâ kechangbe tew ze lamui rei lei. Zai Kangpokpi District ge Kukime ne nchat kakhedai ze teset total shutdown tewbe ze tat tibe kerukeu hezie 11 tingchu nchat 6 ge tewchu di kau de lei ze kacheu de lei. Zai namai kerukeu hezie 13 hemamai tingchu nchat 6 gene total shutdown Kangpokpi District lui Kukime ne tewbe ze luai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram pebâm sangne ge ’nzenai keru keu zie 12 ’ntak mai ge Diwali kahengi de lei. Zai Diwali kahengibe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sipaime ramme je ngu lu ze Himachal Pradesh Lepcha gene Diwali kahengi de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge hezat kecham, zaine herasie kecham chamme, zaine ’ngkeune ze Hindume bam ramme je Diwali hengi wangchangbe mesui yibe rechabe sam peichang gai de lei. Zai Indiaram ge ai Diwali kahengibe ge ze peting ketieme ne mipui mipeu, zaine misi mikina mikibaume tai ge wangherua gai tadime ramme ne lei ze ai Diwali kahengibe ge za wangherua ze Diwali ze hengi kansam lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge ai Hindume lungme hangge Diwali hengi ze i kakesangbe zai hengi di kakesangbe lei ze kacheu de lei. Diwali ge ze haimena ne misui i ’nsam ze hengi lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio benai Deputy Chief Minister T.R. Zeliang ne lei ze penai gu Twitter X ge aigum ze Indiaram ge Hindume hangge misui yibe Diwali hengi, hengi kedibe wangchang lube gu rechabe sam du raw gai de lei. Zaine Indiaram New Delhi ge Diwali hengi hengi rabe suage government gu data chai sui ze Delhi ge bam ramme ne hezau crore 100 mire hezau ze sakchang de lei ze kacheu de lei. Zai Indian Expressme ne sa ze Indiaram ge hezau sakchibe ze kahengibe ting ge zaine dry day bam dezaine hezau ze sakchi kaksang lei ze kacheu de lei. Indiaram New Delhi ge dry day bam ze kechangbe mai Diwali hengi kahengibe ge city lui ge hezau zuabe ki 360 lui bun di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pesuagene hezau ze sangkie kesang ze sak tat ti de lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram Delhi ge tat tibe hebaikeu zie 27 gene kerukeu zie 9 lungge sak ze kamneube merua hezau bottle teiwangchangbe ze crore 2 ze lakh 58,19,998 teiwangchang lei ze kacheu de lei. Zai ’nzikum gu nai henaikum gu pie keda gai dadege Delhi ge hezau sakbe ze henaikum â 31% na ’ntua lei ze kacheu lei. ’Nzikum tat tibe tingkum 2022 kum ge ze crore 1 ze lakh 78,21,320 bottle teiwangchang lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram New Delhi ge henaikum tingkum kum 2023 ge hezau zuangkie langbe ze tat tibe kerukeu hezie 7 dam mai gene zuangkie lang lei ze kacheu de lei. Zaine India National Family Health Surveyme ne pie gaibe chai sui ze Indiaram lui ge city ge hezau sakchi zaine hezau sangkie langbe ze Arunachal Pradesh, North East State lei ze kacheu de lei. Zai India National Family Health Survey gu report chai sui ze North East State Arunachal Pradesh ge ’mpeumi hezau sakbe ze 53% zaine ’mpuimi 24% lei ze kacheu de lei. Aigene namai kerukeu zie 13 hemamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.